Исламист хила мега аьлла шеко йолуш стаг францхойн хьехархо верта волуш, керла операцеш дӀахьош ю шаьш аьлла хаам бина Францин Ӏедалша. Историн хьехархочун Пати Самуэлан корта баьккхина гӀадужу-беттан 16-гӀачохь Парижна гергахь йолчу Конфлан-Сент-Онорин гӀалахь, цо болх бечу школан уллехь 18 шо долчу жимачу стага. Иза цул тӀаьхьа герз тоьхна вийна полицино. ТӀелатар динарг ву Оьрсийчохь вина волу нохчо. Вехаш хилла Парижан къилбаседа-малхбузехь йолчу Эврё гӀалахь. Хьалха иза вевзаш ца хилла леринчу сервисан белхахошна. Стаг веро эргӀадбахаран тулгӀе гӀаттийна Францехь. Иза емал дина президента Макрон Эммануэла, политикан партеша. Чоьхьарчу гӀуллакхийн министро Дарманин Жеральда дӀахьедина тахана гӀадужу-беттан 29-гӀачохь, Францехь 80 таллам дӀахьош бу интернетехь цабезаман чулацам болу къамелаш зорбане дахарца доьзна аьлла. Дарманина иштта хаийтина, Ӏедалша Францера цхьайолу бусалба юкъараллаш дӀасахецарца доьзна хаттар дийцаре деш хиларх лаьцна, уьш ницкъ барехьа, цабезамехьа пропаганда еш ю аьлла бехке ярна. ХӀинцале дӀаяьхьна полицин операцеш. Кхин а керла операцеш хир ю, иттаннаш нахах хьакхалур йолу аьлла цо Европа 1 радиоэфирехь. Хьалхо хьехархочо Патис урокехь дешан маршонах лаьцна дуьйцуш, шен дешархошна гайтина хиллера Мухьаммад-пайхамарна эхкина хилла карикатураш. Цу кепара масийтта бусалба динехь болчу дешархойн дай-нанош оьгӀаз а бохуьйтуш. Хууш ма-хиллара, муьлхха а суьрташ дахкар сий дайар лору бусалба наха. Хьехархочо Патис болх беш школехь доьшучу цхьана йоӀан дас вевзаш волчу исламисто кхайкхам бина хилла Пати вен веза аьлла, хаам бина Дарманина. Схьагарехь, хьехархочунна дуьхьал фетва арахецна хилла цара аьлла. Reuters агенталло цӀе ца яьккхинчу хьостана тӀе а тевжаш хаам барца, Франци дагахь ю экстремистийн динан кхетам болчу нехан тептарна юкъахь волу кхечу пачхьалкхера 231 стаг махках ваккха. Стаг веро Ӏадина Франци. Ткъа хиллачо дагадахкийтина, Мухьаммад-пайхамарна ехкина карикатураш зорбане яьккхича Шарли Хебдо сатира журналан офисна пхи шо хьалха дина тӀелатарш.